Ndabasuhuje nitwa Itanga Ishaka Emmanuel nje kukugezaho amakuru reka nkubwire ngo abitabye pake hari aho bagiye bagwa ndetse n'ibyabereyemo udushya muri make turaje tubikugezeho hanyuma tugiye kukubwira ko rero amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na Kongo ngahanini areba M23 ni biki bishya tutari tuzi Mossad Boulos yabitangaje hanyuma kandi reka nkubwire ko haje ikoranabuhanga rishya rirwanya ibyo bita bots za AI zisahura amakuru ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku mbuga muri rusange ziba amakuru izo nazo iryo koranabuhanga ryabonetse ni ibiki biri kubiyemo nabyo uratega amatwi yico no yitwa rya kabagari kandi subscribe kugira ngo rero andi makuru atazajya gucika mujyanama mukuru wa perezida wa Amerika Donald Trump kuri Afrika yabwiye BBC News ko ngo ingingo yo gushyira intwaro hasi iri mu masezerano y'amahoro u Rwanda ruherutse kugirana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngahanini areba M23 mu kiganiro news yawa cha BBC News World Service Mossad Boulos yanavuze ko rero ngo kuba u Rwanda ngo rwarashyize umukono kuri aya masezerano byumvikanisha ko ngo rwemera ko rufasha umutwe w'inyeshyamba wa M23 wongeye kurwanya ubutegetsi bwa Kinshasa guhera mu mpera y'umwaka wa 2021 Leta y'u Rwanda yakana gufasha uwo mutwe uyobowe ahanini n'abatutsi b'abanyekongo uvuga ko rero ngo wafashe intwaro kugira ngo ahubwo ngurinde uburenganzira bwabo bwo kurwanya cyangwa se urinde uburenganzira bwo muri ubwo bwoko bwa abanyamuke ndetse no kubera ko ngo abategetsi ba Kongo ngo bisubiyeho kubyo bari bariyemeje ku masezerano y'amahoro yabayeho mbere Kuwa gatanu ushize Washington muri Amerika Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungire wa DRC Therese Kayikwamba Wegner bashyize umukono ku masezerano y'amahoro hagati y'ibihugu byombi imbere ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio. Na amasezerano agamije rero kurangiza intambara imaze imyaka 30 ihagarara ikongera ikubura imirwano mu burasirazuba bwa Kongo bukungahaye ku mabuye y'agaciro. Abajijwe niba aya masezerano asobanuye ko M23 igomba gushyira intwaro hasi Boulos wagize uruhare rukomeye muri aya masezerano yabwiye BBC ati yego cyane rwose ahanini bireba M23 ariko binareba indi mitwe yose yitwaje intwaro ariko ibyo ni ingingo y'ingenzi cyangwa se ni ingingo y'ingenzi y'ibiganiro bya Doha muri Qatar biri hagati ya leta ya Kongo ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi n'umutwe wa M23 birimo rero no gukoreshwa na Qatar rero birumvikana ibi cyangwa aya masezerano bireba ahanini M23 hamwe n'indi mitwe yose yitwaje intwaro Boulos yavuze ko ngo nubwo M23 uri mu mutwe w'abanyekongo ariko ngo nta gushidikanya ko bafashwa n'u Rwanda nta muntu n'umwe ubihakana ndetse ngo ni imwe mu mpamvu zatumye dufasha muri aya masezerano y'amahoro hagati ya Kongo n'u Rwanda abashijwe niba kuba u Rwanda rwarinjiye muri aya masezerano bisobanuye ko rwemera ko rufasha M23 Boulos yavuze ko ngo atekereza ko byigaragaza ati kuba u Rwanda ruri muri aya masezerano y'amahoro uruhare rwabo hanini ruri muri ubwo buryo banemeje ndetse biyemeza gufasha mu biganiro bikomeye idoha bijyanye na M23 nagushidikanya ko rero bafite ijambo rinini bivuze gutyo kuri uwo mutwe nubwo rero uwo mutwe ari uw'abanyekongo twese turabizi u Rwanda rushimangira ko rero ngo rwagiye muri aya masezerano kubera inkeke ku mutekano warwo ziterwa n'umutwe w'inyeshyamba wa FDLR ukorera mu burasirazuba bwa Kongo urwanya ubutegetsi bwarwo aya masezerano y'amahoro rero ngateganya ko agomba kurandurwa hanyuma rero Colonel Nanga ukuriye umutwe wa FCM 23 yarutse kuvuga ko aya masezerano ya Washington areba igice kimwe mu mpamvu z'amakimbirane muri Kongo ko ariyo mpamvu ngo bo bashyigikiye inzira ya Doha y'ibiganiro hagati ya leta ya Kinshasa na FCM 23 kugira ngo bakemure impamvu muzi z'ikibazo cya Kongo iyo wumvishe ibyo Boulos atangaza wumva u Rwanda rwaratezwe umutego rukituramo rukemera yuko rufasha M23 aya masezerano rero yashimwe na benshi nk'ayanditse amateka rero ndetse ko atanga icyizere ko kera kabaye uburasirazuba bwa Kongo ngo bugiye kugira amahoro ako hari bamwe bayanenze barimo na Joseph Kabila wategetse Kongo imyaka irenga 18 guhera muri 2001 wayise amasezerano y'ubucuruzi ndetse Kongo hari ikinamico ya diplomasi kuri ubu Kabila ari gukora ibikorwa bya politike mu gice kigenzurwa n'umutwe wa M23 wafashe ibice byinshi byo mu burasirazuba bwa Kongo birimo n'umujyi wa Goma na Bukavu Sena ya Kongo iherutse kumwambura rero ubudahangarwa kugira ngo akurikiranwe n'ubucamanza nyuma yo kumushinja ubugambanyi bwo gukorana na M23 Boulos aravuga ngo aya masezerano y'amahoro za amasezerano y'ubucuruzi hazabaho andi masezerano amwe n'amwe y'ubucuruzi amasezerano y'ubucuruzi hagati y'ibihugu bibiri azabaho mu gihe rwose kiri imbere cya vuba yanabajijwe icyo Kongo cyane abaturage bayo bazungukira muri aya masezerano y'amahoro cyane ko rero ngo bivugwa ko ngo amabuye y'agaciro ngacukurwa muri Kongo ngazajya tunganyirizwa mu Rwanda ati muri aya masezerano rusange y'amahoro harimo ingingo y'ubukungu yo ku rwego rw'akarere icyo impande zombi rero zemeranyijeho
ndetse twafashije ko kigerwaho ni ugushyiraho gahunda y'ubuhahirane mu bukungu mu karere kandi ni ingenzi cyane. Yanavuze ko ngo u Rwanda rwose narwo ngo hari amabuye y'agaciro make rufite, ndetse ubu tuvugana ngo hari kompanyi za Amerika zisanzwe zirimo gucukura mu Rwanda ndetse zihamaze igihe runaka. Ariko muri iyi gahunda y'ubuhahirane mu karere ibihugu byombi byemeranyije gukorana mu bucuruzi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo buri ku murongo. Mu buryo rero bwemeranyijweho n'impande zombi, aho u Rwanda ngo ruzagira uruhare cyane cyane mu bijyanye no gutunganya amabuye y'agaciro. U Rwanda ruhakana ibirego bya DRC irushinja rero gusahura umutungo kamere wayo. Muri icyo kiganiro rero na BBC cyo kuri uyu wa kabiri, Boulos yanabajijwe niba kuba Amerika yemera ko u Rwanda rufasha inyeshyamba za M23 zishinjwa kwica abasivile babarirwa mu bihumbi mu burasirazuba bwa Kongo, ikirego M23 ihakana, bidasa nkaho rurimo rero kubihemberwa muri aya masezerano aho kubihanirwa. Yabakanya ati habe na busa. Mu by'ukuri burya ikintu cy'ingenzi cyane muri aya masezerano y'amahoro ni uburyo buhuriweho bw'umutekano bwemeranyijweho n'impande zombi. Reka ntitwibagirwe ko aya masezerano y'amahoro hagati ya Kongo n'u Rwanda, kandi ntitwibagirwe ko ari amasezerano agomba gukurikizwa. Ati ntidushobora kuza hano ngo dutegeke ikintu na kimwe ku mpande zombi. Bombi barahuye baremeranya, twabibafashijemo, kandi si twe twenyine pe, twubakiye kuri gahunda zari zisanzwe. Yongeye ko mu gihe ngo hagira uruhande rutubahiriza aya masezerano, hari ibihano ngo rwafatirwa nk'uko Trump yabivuze ku wa gatanu. Biteganyijwe ko nyuma y'uko ayo masezerano ashyirwaho umukono, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo baraza guhurira mu nama i Washington bakarangiza isinywa ry'aya masezerano. Hanyuma rero reka tuve kuri iyi ngingo, ahubwo twerekeze muri park. Muri park habereyemo utuhe dushya. Ni ibiki abayobozi bagenda bagwaho buri munsi? Tega amatwi. Mu minsi bamwe mu bayobozi batifuza ko igera yarenga bakiruhutsa, hari uwo kwitaba komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'umutungo wa leta park. Aho rero ibibabaza akantu ku kandi ku buryo rero amafaranga yakoreshejwe mu bigo, ni ibigo rero baba bayoboye, amakosa yakozwe mu bikorwa bitandukanye, bamwe bakananirwa kwisobanura. Kuva kwa 25 rero Kamena 2025 park yatangiye kwakira ibigo, ikazasoza imirimo rero kuwa 15 Nyakanga 2025 yakiriye ibigo 109 byose byisobanura ku makosa yatumye bitumizwa. Mu bihe bishize ibigo rero byabazwaga cyane ibijyanye no kubahiriza amategeko ndetse no kuzuza neza ibitabo by'amabaruramari, hakaniyongeraho ibyo gukoresha amafaranga byahawe icyo yagenewe. Raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ko 66% by'ibigo byakorewe ubugenzuzi basanze bikoresha neza amafaranga, mu gihe ibindi 30% bigerageza, naho 4% bikaba muri biragayitse. Bivuze ko rero imikorere yabyo iri inyuma cyane. Kuzuza ibitabo rero by'ibaruramari, inzego za leta zigeze kuri 94%, kubahiriza amategeko byo bihagaze kuri 75%. Kubera iki rero? Icyambere harimo guhendesha leta rero no kwishyura imirimo itarakozwe. Buretse wumve, mu bigo bimaze kwitaba park harimo aho byagaragaye ko hari abishyuza amafaranga cyangwa se hari abishyuye amafaranga menshi ku bicuruzwa bimwe, hakaba n'abishyuye kabiri ku bikorwa ba rwiyemezamirimo bakoze ndetse no kwishyura imirimo itarakozwe. Nk'urugero, ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imiturire RHA cyishyuye arenga miliyoni 7.6 by'amafaranga y'u Rwanda ku mirimo itarakozwe mu bitaro bya Nyabikenke, ndetse na miliyoni 108 z'amafaranga y'u Rwanda yishyuwe undi rwiyemezamirimo ku biciro biri hejuru y'ibiri ku isoko. Mu bikoresho bitandukanye byaguriwe amashuri mu turere dutandukanye tw'igihugu, kandi hakoreshejwe amafaranga y'umurengera, kuko rero ngo hari nkaho puberi ya indi gura amafaranga 200 y'u Rwanda yaguzwe amafaranga 1500, amabasagurwa hejuru ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Namwe mwumve. Depite murumuna wabo Cecile yagaragaje ko kuri ibyo bikoresho bya puberi amabase, umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yagaruje miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda ku ishuri rya Jean Baptiste Cyahinda. Umugenzuzi mukuru rero yagaruje ngo miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda. Magingaya umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yagaruje arenga miliyoni 9 yari yarashyizwe mu masezerano bitari ngombwa. Muri aya arenga miliyoni 3 yagarujwe n'ibigo nka Wasake, Minicom, RHA, ubwo ni ikigo gishinzwe imyubakire, RTDA, Rura ndetse na REB. Hari amakosa rero ku masoko azonga benshi. Amasoko ya leta yose atangwa yifashishijwe ikoranabuhanga hagamijwe kuziba ibyuho byose byatuma akoranwa uburiganya. Gusa mu rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze REB batanze inyongera ku masoko 8 afite agaciro ka miliyari 2.2 z'amafaranga y'u Rwanda, binyuze mu ikoranabuhanga ndetse n'andi arimo iryo gutanga ingwa, ibyiciro 4 bitashyizwe mu ikoranabuhanga. REB kandi yirengagije ihame ryo guha amahirwe menshi ibikoresho bikorerwa mu Rwanda,
mu isoko ryo gutanga ibitabo by'amashuri abanza n'ayisumbuye. Depite Mutesi Liliane yaravuze ngo ibi kuba rero bitarakurikijwe bitera igihombo ku mutungo wa leta ndetse n'abakora n'abatunganya ibikorerwa mu Rwanda. Rebo yanasobanuye ko ngo bibagiwe rwose guha amahirwe ngo abapeganye muri iri soko ry'ibitabo, ariko ngo banasaba imbabazi ko ngo bitazasubira. Hari ugucunga n'aba amasezerano bigora benshi. Ibigo bitandukanye byagiye byongera igihe cy'amasezerano inshuro nyinshi mu bihe bitandukanye. Rimwe na rimwe rero biturutse kudakorana kw'inzego ngo ibikorwa byihute. Nk'urugero, umushinga wo kuhira impanga mu karere ka Kirehe, kubaka ibikorwa byose bijyanye no kuhira byararangiye, basanga nta mashanyarazi ahagije yafasha gusuzuma ko imashini zikogota amazi zose zikora neza icyarimwe. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi Rabo, Dr. Teresifore Ndabamenye, yavuze ko ngo bafatanyije na Rebu ngo batumije moteri zitanga amashanyarazi kugira ngo rero babashe gusuzuma ibi bikoresho, ariko n'amashanyarazi akazashyirwaho kugira ngo rero imashini zikogote amazi zose zicanirwe rimwe, banashobore kuhira hegitari 650 icyarimwe. Hanavuga ati iyo mashini zikogota amazi uzicaniye rimwe nibwo ushobora kubona amazi ahagije za hegitari 650, ariko iyo wuhira ntabwo wuhira kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Nubundi ubu turuhira ariko tukagenda dusimburanya. Uko gusimburanya rero ubona ko rwose kutageze ku ntego. Abadepite bageze park bagaragaje ko moteri ziguze miliyari 2.5 z'amafaranga y'u Rwanda zitari zikwiye kugurwa kuko zikoresha ibikomoka kuri peteroli byinshi, kandi nyamara bashyizeho umuyoboro w'amashanyarazi ufite imbaraga byaba igisubizo kirambye kuko kuhira bitazamara igihe gito. Raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ko hari amasezerano yari yararangiye ku mishinga 17 ifite agaciro ka miliyari zirenga 130, nyamara imirimo ikaba yari igikomeje. Hari kandi imishinga 7 ifite agaciro ka miliyari 93.4 z'amafaranga y'u Rwanda, amasezerano yayo yari ari hafi kurangira, nyamara imirimo ikiri kure cyane kuko rero ngo ibikorwa byari hagati ya 22% na 57% muri Kamena 2024. Hari kandi imitungo 491 idakoreshwa ibarizwa mu bigo 45, ifite agaciro ka miliyari 7.9 z'amafaranga y'u Rwanda. Perezida wa Park Muhakwa Valence ubwo batangiraga ibikorwa byo kubahiriza mu ruhame ibigo byagaragayeho amakosa mu micungire y'imari ya leta, yavuze ko rero ngo hari impinduka zigenda zigaragara, ariko mu gukoresha amafaranga icyo yagenewe ngo bigikeneye imbaraga. Ati twifuza ko inzego zongera imbaraga kuri icyo kijyanye no gukoresha neza amafaranga n'ibijyanye kubahiriza amategeko, ariko impinduka zo zirahari. Niyo dusesengura urwego kurundi, amakosa twabonaga mu myaka 3-4 ashize ntabwo ariyo tubona. Ubona hagenda habaho rwose gukosora amakosa yagiye agaragara biturutse ku bugenzuzi bakorerwa n'inama zitandukanye bagenda bahabwa. Ngaye nguko rero aho bagwa. Turi kugenda twihuta rero tugana ku musozo. Imbuga cyangwa se website zibarirwa muri za miliyoni zirimo Associated Press, Sky News, BuzzFeed ubu zizajya zibasha kubuza bot za Artificial Intelligence AI zifatwa nka rusahuzi kugera ku makuru yazo zidahawe uburenganzira. Uburyo bwo kurengera amakuru rero bwazanywe n'ikigo cyitwa Cloudflare gifite cyangwa se kibika cyangwa se gihostinga ibigera kuri 1/5 cya murandasi cyangwa se internet yose. Bots cyangwa se programu za mudasobwa zikora nkaho ari abantu nyabantu za kompanyi za AI zishobora kandi gusura imbuga zikavanaho amakuru ziha abazitumye akifashishwa bitewe n'ikigamijwe. Intego rero nuko imbuga za internet zizajya zibasha kwishyuza kompanyi za AI ku gukoresha amakuru yazo. Abanditsi bakomeye, abanyamuziki, abanyabugeni batandukanye bashinja kompanyi zikora AI gutoza systeme zabo kwigana no gukoresha ibihangano byabo nta burenganzira cyangwa se kubyishyurira. Mu bihugu bimwe rero nko mu Bwongereza ibi byateye ikibazo gikomeye hagati ya leta n'abahanzi barimo Sir Elton John kigendanye rero no kurengera ibihangano byabo. Ubu buhanga rero bushya bwa Cloudflare buribanda kuri kompanyi zikora bots za AI zizwi nka crawler cyangwa se rusahuzi za data zitwara ziba n'amakuru. Hanyuma rero izi programme za mudasobwa zisura imbuga website aho zinyuze rero zigakurayo amakuru. Izo bots nibyo zitwara rero zigatwara iby'ingenzi cyane mu buryo kompanyi za AI zubaka, zigatoza kandi zigakoresha systeme zazo. Cloudflare ivuga ko rero ngo kugeza ubu iryo koranabuhanga rishya ryayo riri gukora kuri website zigera kuri miliyoni. Roger Lynch kuri ikigo cya Condé Nast gifite imbuga zirimo GK zirimo Vogue ndetse na The New Yorker yavuze ko rero ngo iri koranabuhanga ngari impinduka ikomeye kubitangaza amakuru. Mu itangazo yanditse aravuga ngo iyi ni intambwe ikomeye mu kubaka ndetse no gukurikirana gukuye kuri internet irengera abahanga
ikarengera n'amakuru. Ifasha itangazamakuru rinoze kandi ituma kompanyi za AI ziryozwa ibyo zikora. Gusa izindi nzobere zo zivuga ko ngo amategeko akaze kurushaho yo kurengera ibikorwa bwite by'abantu ngazakomeza gukenerwa. Hanyuma rero kwikubitiro iri koranabuhanga rizifashishwa n'abashya mu gukoresha serivisi za Cloudflare hamwe rero n'imbuga zifashishijwe mu muhate wa mbere wo kugerageza guhagarika cyangwa se kubloka imashini cyangwa se AI ziba makuru zitwa Cloudflare. Ibinyamakuru ndetse n'abanditsi bashinja kompanyi zikora AI cyangwa se ko zikoresha amakuru cyangwa se content yabo nta burenganzira. Vuba aha BBC yaburiye ko ngo izafatira ingamba z'amategeko kompanyi yo muri Amerika ikora AI yitwa Perplexity iyisaba guhagarika gukoresha content ya BBC ndetse no kwishyura indishyi kuyo bamaze gukoresha. Gusa muri rusange ibinyamakuru ndetse n'abanditsi bishimira ko ngo ziri rusauzi cyangwa se zitwara amadata za Cloudflare pote ngariko ngo zibigo byishakiro ry'amakuru nka Google ngo zinjira ku mbuga zabo ariko nazo zikerereza cyangwa se direct abantu kuri izo mbuga zasuye. No kuvuga ngo iyo umuntu asuye urubuga ahita atinda cyane. Cloudflare ishinja kompanyi za rusauzi za AI gukusanya amakuru nk'inyandiko, inkuru zanditse, amafoto ndetse n'amashusho zibyifashisha mu gutanga ibisubizo kandi nizorohereze abantu aho zabivanye, bikabuza rero ba nyiri content kugira inyungu babona muri rusange. Ni na dusoreje, nitwa Itangishaka Emmanuel, icano yitwa irya kabagari kandi subscribe kugira ngo andi makuru atazajya gucika. Hanyuma rero ngo amasezerano burya hagati y'u Rwanda na Kongo ngahanini ngareba M23 ahangaha harimo n'umutego u Rwanda baruteze ntirwabimenye. Haje ikoranabuhanga rishya rirwanya bots za AI ziba amakuru ku mbuga. Hanyuma kandi bitabye pake rero bagiye bahura n'akaga gakomeye cyane ku buryo batakifuza gusubira nguko. Kandi subscribe kuri channel irya kabagari, tuzajye duhura buri monse.